Daudaun ne'e governu Indonézia ho Timor-Leste halo hela preparasaun hodi simu vizita Prezidente Prabowo Subianto no Megawati Sukarno Putri mai Timor-Leste. Embaixadór Indonézia ba Timor-Leste, Okto Dorinus Manik hatete, iha ona planu katak Prezidente Repúblika Indonézia, Prabowo ho Megawati sei mai vizita Timor-Leste, maibé data ofisiál seidauk fiksu. Tanba situasaun globál, maski nune'e prosesu organizasaun hodi simu vizita Prabowo ho Megawati daudaun ne'e la'o hela. Nia konsidera vizita líder na'in-rua husi Indonézia mai Timor-Leste ne'e importante tebes atu reforsa relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia. Liuliu iha área kooperasaun polítika, ekonómika no seguransa. Megawati, kemarin kebetulan saya sempat koordinasi dengan Bapak Presiden, rencananya tanggal 20 Mei mungkin Pak Ibu Mega akan ke sini. Kalau Pak Prabowo juga masih on schedule, masih dalam proses, tapi pastinya Pak Prabowo akan ke sini, ya. Dan kita harapkan bisa dalam waktu dekat juga, ya. Tapi dengan situasi kondisi dunia sekarang lagi begini, saya tidak bisa pastikan. Tapi pasti ada keinginan segera datang ke sini, ya. Mungkin waktunya aja, mungkin cari ada momen yang pas. Dengan kunjungan Bapak Presiden bisa ada komitmen untuk menyelesaikan perbatasan darat dan maritim. Nah, itu harapan kita memang begitu, Pak. Kita bisa selesaikan semua perbatasan darat dan perbatasan maritim. Karena ini adalah yang pending yang, tapi saya bersyukur pertemuan-pertemuan pertama kita itu berjalan mulus dengan suasana keakraban, suasana kehangatan, ya. Tidak seperti perdebatan-perdebatan yang tidak perlu, tapi suasana kehangatan. Dan ini yang kita rindukan, ya. Setiap meeting-meeting itu ada nuansa kekeluargaannya, ya. Ya, bukan seperti sidang orang satu terdakwa, satu ininya, jaksanya atau pengacara, enggak. Tapi ini suasana keakraban bisa selesai. Yang penting bisa selesai, dua-dua bisa maju, ya. Dan kita berharap dengan masuknya Timor Leste menjadi anggota tetap ASEAN, Timor Leste akan bangkit, ya. Indonesia juga akan support, ya. Kita semuanya maju, maju bersama, ya. Terima kasih. Aleinde ne'e, embaixadór mós ko'alia kona-ba progresu diskusaun kona-ba fronteira entre nasaun rua ne'ebé to'o agora seidauk finaliza, liuliu fronteira terrestre no marítima. Portantu, Indonézia kontinua komprometidu atu promove abordajen ne'ebé pasífiku no kolaborativu hodi hetan solusaun ne'ebé benefisia ba parte rua. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.